Ya yula tuche la mwenye hambuto manakame lo video nye dimboka tenyu chenye ko ki bien ke katanule ko kana kambwashe lo nyango me dimina liko dimena le elo liko nanga kote secret yendi ya kukima da kunja chance lo seno la sata mocho kambito ne Jeremy mete kako na kambuyi ya kange tote secret ya kunja chance lo seno ona lingo do yidi mo tamba mbele kunja chance la njone budi kamodambo sikanga laso lo video nye langa ki explique clair ile okunja chance ndo ngandi ukukisu kunja chance la tunuka shombe talo definition dimina aka nyute fe vikike mochi bishilo mochi wakati lelo l'interview mochi wa winda na lo lemu dasho bijakumbo davoto salolemu kukola tunduka laso wakati lelo réunion en fait vous comprenez kali wanato choka lo interview davo sala test ki na la test de niveau d'étude le test kako dikambo takata ambishe fulele wakati ushawa brochure ndo ni comme na brochure ila mungu à peu près c'est comme modèle wa brochure kaka change marque mucho a brochure kwa tusha ukuone unyaka tusha brochure utaki à peu près à 300 personnes wakati ukahe brochure la doche question kaka mambishe fula kaka watombolele lo brochure ungu wakati tusha brochure ako oki uhoto tous les personnes le brochure ungu wakati tusha wakilomba ambia wa image hoe nayo wa photo nye voilà wa image kuvo tombola combien d'images qui se trouvent dans cette brochure, c'est-à-dire wa image ngana kana photo ngana yatanima lo brochure utondo ata mochi la teaso wakasali ye wakoshi ye dikata tembade 1 utombi fois page kene 2 page kikina 3 konde mbade do idama mishifula to ile ato akume nani donc 80 personnes wakashula da brochure utondo ekola 150 images après avoir vombade otoi ahinde asato pour le commun wakashula à peu près après otochaka sale plus ou moins 15 minutes dans l'embishola nombre d'images précises 150 images mais 20 personnes qui n'ont pas sali après 2 minutes seulement wakatonja même résultat on est 150 images batani malo brochure là so makama jaskuti ah bon là so atakuma henda ne baki la chance kato akume nani ko munga la chance non ça also beau ikambokona wehenyi la matuteka kalukala sa la makateke aija shumbi akadone lo a brochure lo a livre che azoto deka vofundaka page katunduka avant propos après kuvombita introduction après ekola page ke mochi kato chaka elimbichi elwa contenu kalo brochure kana kalo livre vombitaka livre l'onécola nombre de chapitres, livre l'onécola nombre de pages, livre l'onécola nombre d'images. Là, so atakuma hindango, du fait que voix qui prudent, nous menda expérience elao, yemaya keneko kuya kijeja, unyaka huma la question kingo aka permettre d'avoir kambala expérience ngumbe one le deuxième page wakashile fundone livre l'onécola 150 images. Azo ko mungalo humboa ta deka page par page kumbicha winya toda nyanga dambia 150 images on dit là on a qui chance donc là c'est tambita la définition de la chance à travers ka expérience eso ndo à travers ka
Kene kama sali recherche ma comprendre ok. Chance comme définition. Préparation plus opportunité égale chance. Alangami mbuta. Nakawe haya alongo so likambo di mochi. Unyewa yotani ma opportunité wa likambo dingo. We hato kuma lo résultat. Wiwo lo humba. Wileo chance. Exemple. Nako to mochambu konjo olemu. Elo. Wamuta tembo futa. Oye tayo tone. Ndambo kunya chance. Ndoko. Parce que. Mbala mochi ndakata tembo to kalas. Ubi akasale formation. Ka domaine ndo. Que soit kokimalani mungala connaissance osombele o préparation o malaso da suda katanima unyaka wasale wakawayangi atu akamboli c'est-à-dire recrutement unyaka wayanga atu le domaine ndo ndaka ya présenter que soit kokonya davombi kosogele ovate opportunité laso akakomelo chance la melina unyeli ndaka shile moto karasa ou bien formation ou bien domaine ndo akeke déjà ou bien akeke la clé tout parce que kata mocho kanga hotu karasa mais akeke uhase la baya lale uchudi wa baya kesa ko kimada mishira kwa yanga atuwe c'est la baya par exemple yambika to charpente ndambo kunja chance andika mboli mugo nje falanga doi sombuke makada naka shoche nja préparer di mena le domaine di mochi qui tita yokunja opportunité wa toucha engokele o chance parce que école dimi bitarate école dikamdele logique lolo seno dimi tota terme logique pourquoi parce que dikamdele hakoke chikitana ndoko hayosa we kombo to karasa kasi kinganga ko bunyawa yonga lo humba wotu la ko to karasa kasi kinganga kuvunja ko sala woma non digamos ça salima donc oseka domaine che aka we munga otuleya domaine la diewulu domaine dingo par exemple là so atifulatunya kone o asika pana mbila chance nda paka anaki kapanda mbila chance nda paka non chance budi gambudone no paka kapanda kanangane dikamukona lolo seno lo tuche engokele opportunité tanimaka lo sika domaine che lo sika dasu che kana lo sika dikambu che engokele opportunité kana dasu da kunja chance da sala dikambu dingo tanimaka laso tambeta lo deux secrets da kunja chance secret katondo chika chini nalala akambo ile buhumba akambo hao kimbojo tululo seno enyelo mindaka télévision hamjite minda télévision kokolo mais mindaka kana wa film kana tokenyo ngamba tamocho bitaka ne dimi halenda ka télévision mais ndeko l'ordinateur andewele personnel téléphone kandi d'ailleurs le téléphone a doke mita wa film reko leki ko paka kambo wa tokenyo leki ko paka kambo wa video ya tola ya ina la uyo wa comédien nde hasali kamudikina buko la ya soche mais naka shome l'aspect ukina we ko la connaissance ya domaine di mochi otomba dambia ngande okukaye développer di udaye kuwe munga itule no société atifula wikombia manye ordinateur atifulambia ka tela hondo atifulambia ka mikamvudu atifulambia ka minya avole apami atifulambia ka mbelavu kanembia ka salatu limulimu tuchikitani fula landi nakala nyewe nya lulida we nyanga da kunja falanga omaluke neki yaye kwe nyanga chone u paka wakapana bila chance oho senyelo wamato ahindi umuto moshinde nongo somaka kuchoka lo wa eglise ndichoka lo wenza tusumba dango ndichoka tusunja kana la nyangole na sunja mama kandi dango ndichoka lo
kalasa ndi tombaka choka to salaka akambu hambiti la soto cha to n'importe quoi non mais tombaka ndi haja seludu la umoto kinalele nde wamaona tukutuma na wapoko swali ndiko paka luludu utakona la swahindi la unga la chance ya kunja pame nyame niko la réponse secret kahindi situation cheka yoma na la elolo seno oya ade ololo kana kolo unga la vision positive elodi kambundo osada eko dia sudololo kana opportunité puisque likamudi moja lo nyangwele ati fulanja focaliser ka lo a faiblesse yato kana lo a erreur wasala to akina tete problème ya homa la so ko kakatela akamba ka to dia niveau a la shonungame enyelo la galena kama jaseka ana hindi wasuka nyoaka katana la yanyi ndo wakongela imaya wanu wa ulu puluma wakalota lunjula kiko ulu la dikolo ambuchi wakaida njo danjena na la mele lunjula kiko ka lulu kumbo la ulu na makena na ambuchi davo saula dikamda problème ya katumbi akakima ya davo sala connaissance la mele ambuchi akwa hindi onechoka lulu mundu koto la lia mais imai wana ambuki madabo ndu manako omochiko procureur voir ka usala connaissance waka développer poluma waka kimanya lo senla ki opolo ndela mbuchi akangenyi wa ulo wimboka kada voko chika lumena kapaka kolo yana kukuwake evolue keso alanga mbuta davo ndu komalo niveau kambo okomelo akahumbama paka anawo kakatana ku anawo nju wahumanya kuvuta te salaka mbubu salelo donc situation tchao ka totombe bucho shum tateta ko tena cho aspect négatif wa situation kengo tena ki ndo aspect positif to yangi to sedi widambia opportunité akona mutana odikamone Canada suda kona da mutana odikamone dondo to ka kato atone otunga la vehe otunga ya dikamone hatumbi chigiri mi hanje njo yana la tukapanda otunga dikamone hatumbi chigiri mi hanje njo la merudi hikapanda otunga dikamone hatumbi chiki otone hei da dimitoka kamvudu nda ambombe la marché o mochilango donc benye lo neche amboto cha leçon da dikambo che da ukapomana la so to yangi da myanga examiner dimena opportunité akona wile la dikambono uparango mochuweje wile Nelson Mandela peut-être ati flambiaka akati citation que mochulo citation le français ati je ne perds jamais soit je gagne soit j'apprends c'est-à-dire il y a des termes que c'est très important nde hashishaka punjo kokunde gagner kalodi kambo ou bien ha gagner kokunda yokonja wechelu kunembea ahumande sala lushilukina kelike di situation tchao kapomana laso asho nja décourager mais to chikitanya état d'esprit que ça te permettre de progresser plutôt qu'à même la focaliser là henyi kapande ko kolo henyi otondo yala hawe chiki non ta kena ka chokolo yakindi parfois ndeko tolele lu domaine dikina ndeko iko une bonne personne wanga muchanya là nakakitona ala tela mele we kilinga amebe non ça n'a aucune importance kitwa uvonja ranjone puisque hoto kolo yatu paka la kolo yatu nyumbila mbilo sano likota tunga milori le ato akina. En tout cas, tu as été fula, tu as développé, mais tu as tout que secret hiende, tu chikembija se china la kambele bohumba, tu sais ningola kambasa la so, tu yangida améliorer, tu nya tu kaita akambote chevinya, tu chie diko, ya sedingola par exemple, expérience et là il y a la connaissance,
Kako na kakokima da munga ituer la société ou bien progresser ou bien tana moyen financier à travers expérience aye naka ikolomba conseil ou tu fonder le espace commentaire ta au développer kuchuta tonjo wa vidéo yenya akamba kono kitu sala par exemple école ordinateur aye kako na ke sala da ekonje falanga à travers ordinateur là à travers téléphone ki là akamba so la minute comme devoir là olongo la loi commentaire yanyu en tout cas le sac il fallait à tout chez auto yedi naka ikola stratégie qui na ka uwa kunja chance t'hésite que tu fonder le espace commentaire naka vidéo nyambo kongenya ko eto je ma like j'aime do cliquer lo s'abonner naka hata ya abonner puisque ko permettre da ngula tu vidéo taila. Alors le sac il faut aller à tout chez bonne soirée à tout le monde, j'espère que tu as na balaki kina.